algjörlega. Ok. Hvað segir þú? Ég sé allt gott. Já. Svona, mér finnst þess að ég verði vandræðilega þegar myndavélin byrjar. Já, ok. Það kom það að ég sé með þar með ég sé að taka upp. Já, hvað heitir þú? Hvað heitir þú? Ég heiti Vigfús Karl Steinsson. Já. Og hvað er gamall? 22. Og hvað gerir þú? Ég ég vinn hjá frístundarheimili og leiðbeinandi þar. Og síðan ég plötusnúður kvöldin. Hvernig myndir þú lýsa þínu DJ brandi? Funk, mjög mikið. Það er svona mjög mikil áhrif frá funk og sérstaklega svona hvað sem það, California funk. Svo alls konar sem kemur inn á milli eins og jazz og blues eða blues house eins og við kalla það. Og síðan disco inn á milli og allt sem er eiginlega með svona suðrænni sveiflu. En ekki svona suðræn eins og, ekki svona salsa suðræn, en svona eins og í Kaliforníu, svona eins og ég kalla California funk. Það var svona mjög mikil áhersla lögð á svona soul og svona, já, bara góða tilfinningar. En á saman tíma stuð. Tónlistin mín fjallar meira virðingu og að láta sér líða vel og koma almennilega fram við hvern annan. Fjallar ást, eitthvað sem er svona, mér finnst vera stundum frekar mikið tabú nema þegar maður er kominn á 7. bjór. Þá er allt í einu ást orðinn ásættanlegur hlutur. Skilning, ég reyna að hafa það mjög mikið í settunum mínum að sýna heiminn út frá mismunandi menningarheimum og reyna að hafa bara allavega það kemur líka bara náttúrulega að reyna að hafa mikið af karlkyns og kvenkyns bæði röppurum og listamönnum og hvað sem það er. En já, ég er að reyna að láta fólk sjá að það er, og ég veit að fullt af fólki veit þetta, en á saman tíma setur ekki lífið sitt og sumir geta ekki. Út af því að, en já, ég er að reyna að láta fólk vita að, eða svona átta sig á því að peningar er ekki það eina sem skiptir máli. Og að það er betra að lifa góðu lífi og njóta sín heldur en að hafa ágjör af peningum endalaust og vera að vinna á sér raskatið. Og já, ég er að vona með góðri tónlist þá getur það gerst. Og já. Til dæmis með alla þessa nútíma tónlist eins og ég man ekki hvað það var. Það var eitthvað lag sem heitir eitthvað svona Ain't Got Time. Þá er maður að segja frá því að hann hafi engan tíma til þess að gera neitt skemmtilegt þegar hann þarf alltaf að græða peninga. Sem er svo satt með marga í þessu samfélagi að það eina sem skiptir máli er að græða peninga og síðan að fara niður í bæ og láta sjá sig og drekka litt pissfullan til þess að losa undan stressinu. En næsta dag líða illa og fara síðan aftur að vinna og þar leiðandi skapast þessi svona hringrás sem er full af óhamingju, þannig að
það að þessu leyti mjög gott að þessi tónlist sé til út af því að hún alltaf bara að tjá það að það eitthvað að og það þarf að laga það og embracea það að sé eitthvað að. Það einmitt alveg svona bæði scary en ótrúlega svona rewarding upplifun að þegar þú ert að spila eitthvað sem þú ert búinn að hlusta á, fíla og elskar þá og að aðrir taka þátt í því með þér. Það er alveg rosalega góð tilfinning. Og ekki bara út af því að fólk sé endilega sammála þér, heldur bara svona gaman að geta gefið af sér góða hluti og það er tekið vel á móti því. Það sem flest af þessu tónlist sem ég hlusta á fjallar er að tjá sig sjálfan og bara vera sannur sig sjálfur og gera það sem maður vill sjálfur því að það muni skila af sér mesta auðnum, hvort sem það skiptir ekki eins og máli hvort það sé peningar eða bara gott líf yfir höfuð. En að einmitt að hætta að fylgja þessu batteríi sem í gangi og hætta endilega alltaf það er gott að hlusta á aðra en á saman tíma að vera trúri sjálfum varandi bara hvað sem eitthvað sem bara þegar manni finnst eitthvað rangt eða rétt og bara vera trúr því og treysta dálítið meira á sjálfan sig. Það er það sem mér finnst tónlistin mín ganga út á að treysta dálítið meira á sjálfan sig og læra að elska sig sjálfan. Sem til dæmis svo að það er einhver plötusnúður og ég ætla bara að gefa mér það að það sé ég er að spila niður í bæ og ég gerir kannski góða skiptingar og er að standa mig vel og einhver kemur upp á mér og biður mig óskalag og ég segi nei, ég tek ekki við óskalögum. Þar af leiðandi geta hann túlkað mig sem hrókafullan en í raun og veru er ég rosalega stressaður og finnst eins og það sé að vera að dæma mig og aðilinn vill skipta stefnu og vill ekki hlusta á það sem ég er að gera heldur það sem bara heldur það sem hann vill hlusta á og þar leiðandi er hann að neita mér sem plötusnúð. Og já, þetta fyrir mér þegar ég átta mig á þessu og átta mig á því að margir aðrir væru örugglega á sama leyti sérstaklega í þessum svona þegar maður er að plötusnúðast á sinn ákveðinn hátt en ekki til þess að þjóna einhverjum öðrum eða til þess að gera öðrum til geðs að þá kemur þetta örugglega út eins og hrókafulli. Þessi leið, þessi farvegur sem ég reyna að búa, sem ég bý til, hann er mun svona einmitt, hann er mun meiri óvissa í því heldur en í popúlista DJ-num út af því að hann kemur ef ég væri popúlista DJ þá myndi ég koma niður í bæ, hlusta á tónlistina sem í gangi, herma eftir því, bara örugglega lag fyrir lag og síðan koma næsta dag að spila nákvæmlega saman. Ég myndi á endanum alltaf vita hver viðbrögðin væru og ég geti alltaf svona leitað til þetta svona eina lag sem reddar mér alltaf ef að kvöldið er að fara í súginn eða eitthvað þannig. En það sem mig langar að gera er meira svona að hlusta á lög sem ég finnst geðveikt góð eða sem hafa bara breytt mér á einn eða annan hátt. Til dæmis ein plata, Loot Pack, Da Antidote, það er eitthvað sem allir ætla að kíkja. En já, eitthvað sem hefur breytt mér eða bara breytt hugsunarhættinum mínum eða láta mér líða ótrúlega vel. Mig langar að spila það og sjá hvernig áhrif það hefur á fólk í kringum mig. Og láta það, og það sem ég vonast náttúrulega eftir að það líði gett vel og svona geti komið sér í hvað sem það er, flæðið og feelingin. En á saman tíma þá er þetta svona allt, þá veit ég ekki stundum, ég held að það fari stundum bara eftir aðstæðum líka og líka einmitt fólk getur verið á mismunandi staði í lífinu. Þetta
þetta er svona tvíeggjaða sverð. Ef þú stendur illa þá getur þú verið bara aulinn við tónlistina sem ekki gerir neitt gott, og ef þú stendur vel þá getur þú verið bara svali kötturinn að halda partíinu í gangandi. Og það er einmitt það sem ég hræðist við að vera aulinn út í horninu að spila tónlist. En á sama tíma þá er ég myndi frekar vilja vera aulinn út í horninu fyrir að spila það sem ég vil spila heldur en að spila eitthvað sem aðrir vilja heyra en ég vil ekki heyra. Þannig já. Kompromissing. Mhm.